nggak bisa, Pak. Ah, nggak bisa pulang. Saya udah rabat kemarin bawa macam-macam, masih suruh pulang. Iya. Udah. Bang, Ah, iya. cabak alang-alang ditiup angin, undur-undur di atas kampak. Oh, abang-abang ini yang mau ngalangin, Iya, yang menghalangin dulu. Nggak bakal mundur walaupun saya setapak. Wah, jadi abang kagak mundur. Kagak mundur, gimana mau mundur? Orang banyak begini. Oh, iya, benar. Nah, Bang, ada tiga syaratnya, Bang. Yang mana? Syarat pertama, abang mesti bisa main silat belenggu. Syarat kedua, abang mesti jatuh ini tukang-tukang pukul anak perawan. Yang ketiga, abang mesti bisa ngaji, bisa sike. Yang setahu saya orang Betawi bisa ngaji, Bang. Begitu. Silat yang bagaimana yang abang mau? Oh, jadi abang mau tahu silatnya? Mau? Saya pengen tahu. Oh, bang lu keluarin jurusnya. Tenang aja, Cak. Mau tahu yang namanya silat belenggu? Pengen tahu? Bang punya tanah, tanah sawi. Sawah sepetak kudu dicangkul. Belum sempurna abang-abang aku anak Betawi kalau belum bisa yang pukul. Kata bilang saya belum dipukul. Nih lo ngeliat jagoan gua. Ayo, Bang. Keluarin. Ah, kagak bakal mundur, tolong ya. Itu baru buahnya, belum bijinya. Coba segitu permainannya. Coba gua pengen lihat yang si gondrong nih ya. Gitu, Bang. Iya, Bang. Jadi abang yang bakal ngalangin aja. Gue yang bakal ngalangin. Sendel, sendel. Eh, Bang. Heeh. Sini, Tom. Kalau lu ngaku anak rawa buaya, lu kudu tahu kali saya mana. Iya. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih genteng gua lu hadepin. Coba gue pengen lihat centeng lu mainan nih. Lu mau lihat, Bang? Gue pengen lihat. Eh, kerokin. Bang, harus kolok tajam, Bang. Iya. Ah, nyetek. Ya. Wah, Oh, golok tajam tuh. main sambar-sambar aja. Lawan bang, anak kecil masih kalah sama anak kecil. Lawan. Ah, ayo. Lawan bang, jatuhin bang, jatuhin bang. Ya, begitu aja. Eh, golok. Lu belah tiga malahnya. Baru kata golok, pacu masih diadepin.